أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، watukufu wa kheri wa imani na mahaba ya usilamu na mahaba ya hwandzana hasibabu ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nganimrayoni ze salamu za usilamu, nimwambiyeni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya heze salamu, nganimwambiyoni inni uhibbukum fillah. Je vous aime grâce à Allah. Nisiwapvendza hasibabu ya Allah. Nganimwandzoni hasibabu ya mahaba ya kweli, izo nde zidjo rifaidisha duniani na akhera. Baada tsisa tsimbesheyani ze salamu, tsimwambiyani uka nganimwandzoni hasibabu ya Mnyezi Mungu. Nyontsi piya pvanyu, haina mdzima yapvo yambiye e mwananya, au yambiye o wananya, wontsi piya walo harimwa e darasa, ro wafishe riwaonao, rao mwa partager ze video waziwonao, watsohafishe, au ka wao ndo wendji plus. Tsena tsimwambiyani uka ngamhundrao adjiri nyi mpartageo ze video, haukana wendji, eka risartimize video pvanu, ngaritsungo hundra milliers de milliers wasa wawono e darasa, raha kapvwadjapvira 1 heure de temps, ngariwonao milliers de milliers wasa wawono e video, za bari ndrini wala ndo wangaliyao zila mwa partager, pvoko kwafishe pvanu. Ayizo ngamhundrao adjiri, mtsidiwaze mpartager ze video, Mnyezi Mungu yarininke eza kheri neza baraka. Haina mdzima ndasi yambiye e mwananya le kalima ilo rambilane sontsi piya, mdru atsilemewe, mdru kadolemewa na ndjema, wala mdru kalemewa na makalima mema, hau ukana mbuwa hata ze prenti zinu harimwa e Qur'an, indjao. Randzi Mungu amba kalla bal nusawiya banana, uka Mngu ngudjuwa hata ze prenti zahatru zinu. Basi wallah za leo, hauka ngedjoka ukana haiba, leo nde bahati, leo nde chance, leo nde bahati yahatru watukufu. Ye darasa leo ibaliya nde chance, nde bahati. Nde bahati makhsus. Nde bahati makhsusu spécial. Basi ngapvo mdru udjoka kaburini, habuliwa neho. Waitowa swadaka wani, basi, ye mdru olamba, ya laitahu kana kabira. Ye masikini ko mkatre ule uka mbole. Mana trini nala mkatre ule na pvwa mwana wa shitru ile na mva tu. Itsuka tsirongo mkatre ula piya tsimnike mdru wola swadaka. Ze adjiri zinu piya, nde mba morso ya mkatre ila natowa swadaka. Nde ze neema zinu hambilwa naam. Basi mdru ashemeza, ayya, ya laitahu kana kabira. Ye masikini ko mkatre ula uka mbole. Harudi habaliwa, hatrilwa harimwa mahala hasa tsena. Pvwaliyo neema zasa tsena. Pvwaliyo neema na utukufu na adjiri zasa tsena. Subhanallah. Hauzisa, ye ze neema zinu ndazipvi tsena. Ye ze neema zinu zidjadje tsena. Ye zintsinikiwazo za bari ze neema zinu ze raha, ye chance, ye bahati inu. Hambilwa, atadhkuru yawma kadha an kharajta min baytika ila makanin li ajli Allahi wa rasulihi. E ngodiwazo, uka usiku fulani, hudéplacer haho. Wende mahala welase wende pvahani, wavulikiye darasa ntrongo za Mungu na Mtrume, ngwesheleyo. Ah, mwesheleyo. Epvala hurumiya panga, ngaonga, hurumiya ngaze pawa zirumiya. Ngudjwambilwa, ah, wanu waka karibu, 10 minutes, 15 minutes. Ngudjwambilwa, bahi nde ze pa zila wazirumiya ne ze hatuwa un, deux, trois, quatre pvala. Fayaqulu, ya laitahu kana baidan. Ngudjo shemeza tsena. Na pvala hanikwa ze neema zila ngudjwamba, ya laitahu kana baidan. Ya laitahu kana baidan. Ya laitahu kana baidan. Ngudjwamba ye masikini. Kayireka pvalo muhadhara uka mahala hule. Kayiri kapvale darasa ile ika mahala mbali. Kayireka pvalo msiri ule nakwenda naswali pvale uka mbali. Ze adjiri, ne chance, ne bahati inu. Zinde ze pa nazirumiya 15 minutes. Naam. Zinde ze hatuwa nazirumiya 10 minutes. Naam. Ngudjwamba eka pvala tsika tsirenge 20 minutes. Eka pvala ika hule tsirenge distance ya 30 minutes. Eka pvala tsirenge distance ya 1 heure de temps. Hambilwa, ze neema wadjo zihundra kudjadjo shinda udo zangala randzi. Ze neema Mngu yadjo kahunika heze pane ze ngawo zila, kudjadjo shinda hata udo zangalia, uwo ndo windji. فيقول, ngudjo hamba, يا ليته كان بعيدا. يا ليته كان بعيدا. Kayire kabla wo muhadhara uka mbali. Kayire kabla wo msihiri na kauswali uka mbali. Kayire katsilemewa tsende kata. سبحان الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Iyo nde mana ramwambia nukana na mtriye ze ceinture zahanyu. Usiku wa leo ngaso harumwa ye Air Chance. Air Chance de ma sœur. Air Chance de mon frère. Air Chance pour toi là. Leo nde Air Bahati bo watukufu. Haina mndru yadjipange, yadjandaliye, yatriye ceinture. Basi wallahi al-azim, Mtrume sallallahu alayhi wa sallam ngurambiyo ukana. Mtrume alayhi salatu wassalamu, فيما معناه: ما يمر من المسلم ساعة، ما من ساعة تمر على ابن آدم لم يذكر الله فيه إلا ندم عليها يوم القيامة. Mtrume alayhi salatu wassalam ngurambiyo, asirambiya ukana haina 1 heure de temps, haina minuiti ya upviriya watsuvumbuwa Mnyezi Mungu, mndru ngudjo regretter he minuiti yo ntsu ya kiyama. Haina 1 heure de temps waivitsa, kwafanya ntrongo ndzuzuri wavumbuwa Mungu, reka nde hanywa, reka ndo ulime, reka nde matso, reka nde mihono, basi mndru ngudjo regretter ntsu ya kiyama. Mndru ngudjo, besha mndru ngudjo mbepvoni, sha mndru ngudjo regretter. Yambe, ha, ze adjiri zinu nde ze ndrongo zila. Ah, ay, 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 ay. Idjo katsendjeza 2 heures de temps. Ha, zinu nde ze adjiri zahe darasa wakavulikia 2 heures de temps. Idjo katsivulikia 24 heures. Ha, zinu nde ze adjiri wafanya. Basi mndru ngudjo do lera ndzima udjo hivitsa pvatsina uka huparticiper, hauvumbuwa, haufanya ndrongo za dini, huvumbuwa Mungu, hauhisha Mungu nguvumbu, mndru ngudjo regretter ntsu ya kiyama, ay, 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 ay. Badi tsifanya na ipvo na hantsi ze 30 minutes zila. Badi tsifanya na ipvo na hantsi ze 20 minutes. Idjo katsendjeza. الله أكبر. ما من ساعة تمر على ابن آدم لم يذكر الله فيه إلا ندم عليه. Entsi mwambiyeni ndrongo ikao, zo ni tukufu, raha no henda, wawaniliye dini. Mtrume nde uziso maswahaba. Mtrume nguziso, entsi mwambiyeni ze ndrongo wo nyi tukufu, zendza utukufu, na daraja, na neema. Raha no mndru enda yawaniliye dini yafanye guerre yawane mapesa. Mtrume nde wambo, raha na mapesa, ibili, ze mbe, ze mbuzi, ze ngamia, raha ne maesha lo duniani, raha ne chance mulo nayo, o wandru washe hanyu, ze mali, maga, entsi mwambiye, rambiye, eyo chance ndayi. Dire-nous, e chance ndayi, rambiye chance ridjuwe. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, Mtrume hamba, ذكر الله, ndo do vumbuwa Mnyezi Mungu. O ulime wahaho haina segondi uka udjuma uvumbuwa Mnyezi Mungu. لا يزال لسانك رطبا بذكر الله. O ulime wahaho utsipvitse segondi na minuiti na wakati mwindji, raha wedja vumbuwa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. O ulime ndo vumbuwa Mungu. ذكر الله. E uvumbuwa Mnyezi Mungu nguwo qualité nga, nguwo qualité mfukare. La chance. Watukufu, epvanu risa rindjiyo harimwa e thème, raha. Pvanu hambwa inu nde annonce yahe thème. Pvanu risa rindjiyo harimwa ye annonce yahe thème. Yapvo rasi ngaso harimwa ye annonce yahe thème, yahe chance, yahe bahati, yahaho bo mwanadamu, yahe bahati ya uka pvo ngodjoka, ridjoka undjia ze ntsihu nyi tukufu, ngamdjoka mwambiyani zo usiku wa leo. Ye risa rindjiyo mwezi mtukufu bo fundi, ye raha karidja ndjiyo mwezi mtukufu, hantsi fidjo, hantsi fidjo, hantsi fidjo, hantsi fidjo, ndo kahambilwa. Ye risa randisa wo mwezi mtukufu wa Dhulhidja bo fundi, hau raha karidja ndisa, enga randiso maudu, au nde djumwa bo fundi. Makini, makini, makini. Nde bahati yahaho bo mkana baraka. Nde bahati yahaho bo mwanamshe wahangu bo mdzadze bo shababi. Watukufu, narendeleye hula ntimizila hadiri zindrongo. Uvumbuwa Mnyezi Mungu ngiyo qualité sept. ذكر الله على سبعة أنواع. Uvumbuwa Mungu, eka hwisha ذكر الله, ndo uvumbuwa Mungu, bahi ngiyo qualité mfukare. Zihifadhwi urenge ze qualité izo ngendjo undjiyo harimwa omnomfu wahe darasa. Hauka tsihwambiya ukana iyo nde titre nandzao nihwambiye bo mkana baraka. Haizo, bismillah, do note bo mkana baraka, pvala raha karidja towe Fatiha, raha karidja towe Fatiha. Ye Fatiha yahatru sontsi piya raha. Ze Fatiha za hadja, izo tsi leo, ramba ngaridjo handisa maudu bo watukufu, ze Fatiha za hadja, mrahi ntsi le fidjo. Sha si utowa Fatiha yahatru, sha pvandra karidja ndjiya mnomfu wahe thème, pvanu ngaso harimwa ya nosi yaheze chance neze bahati. Narishiliye ye namna Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakunika eziumbe zahe. Uvumbu wa Mngu ngiyo qualité nga, uvumbu wa Mnyezi Mungu ngiyo qualité mfukare. Sept. Al-awwal, dhikru lisan. Ngapvo oulime, e namna uko uvumbu wa Mnyezi Mungu. Ngapvo dhikrul ainain. Ngapvo dhikri ya uvumbu wa Mungu he matso. Ha? Naam. Aje, antse fidjo. Ngapvo dhikrul udhunain. Ngapvo dhikri, mana dhikri tini, dhikri uvumbu wa Mwenyezi Mungu. Utsidja fikiri ka dhikri mana pvapvo daira. No, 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 no. Dhikr. Yaani uvumbu. Se Kur'ani inu, eka ngo isomo, yo hambwa dhikr. Eka ngo vumbu Mwenyezi Mungu, subhanallah, subhanallah, yo hambwa dhikr. Usivumbu wa Mwenyezi Mungu. Eka mndru ngo vumbu wa Mungu uli hari, yo hambwa dhikr. Usidja ufikiri ka pvapvo tsa dhikri mana pvapvo daira. No, daira c'est autre chose là. Daira c'est autre chose. Sha dhikr uvumbu wa Mungu. Eka ngo somo Kur'an ila dhikr. Eka ngo somo dua ila dhikr. Eka ngo masalani, haina ndrongo ndjema wamba uharimwa ulimi wahaho ila dhikr. Eka hamba la ilaha illallah ila dhikr. Subuhu kudusu ila dhikr. Haina ndrongo ndjema ziroha uharimwa ulimi wahaho ya dhikr. Haizo dhikr ngiyo qualité mfukare sept. Ishiya ze qualité sept izo nge Mungu. Namnaje, hantse fidjo ngodjo ona. Ngapvo dhikrul udhunaini, ngapvo dhikri yahe mashishiyo, yo nde numéro 3. Ye mashishiyo yanu yo uvumbu wa Mwenyezi Mungu. Namnaje, hantse fidjo, ba yo dhikr. Ngamdjoka hu, ngo yo dhikr, ngodjoka udjuwe namna mashishiyo yako uvumbu wa Mwenyezi Mungu. Yo handzishwa thawabu, naam. Yo uvumbu wa Mungu ye mashishiyo, naam. Yo urongowa, naam. Ni mashishiyo, naam. Ya mwanadamu, naam. Ngandzi ye mihono inu yo mili, yo uvumbu wa Mwenyezi Mungu. Ye mihono ya mwanadamu, yo uvumbu wa Mungu. Ye maya yanu, yo ufanya dhikr. Ye maya yanu, yo uvumbu wa Mwenyezi Mungu. Ye maya yo ufanya dhikri namnaje mihono. Tuliya ba yo ngodjo iwona tsena. Risa rivumbuwa iyo. Ngapvo ya tsano. Ndayipvi dhikru, ngapvo ya dhikrul abdani. Dhikru, ngapvo ya dhikrul abdani. Dhikrul abdani. Ngapvo dhikri ya hindrini al-abdan. Dhikri ya he ziungo, le corps. Ye ziungo, ye ziungo zo uvumbu wa Mungu. Ngapvo dhikri ye ziungo, pvatsina hanyo, naam. Ye hanyo hubaya ye ziungo zo udjuwa zivumbu wa Mwenyezi Mungu pvatsina hanyo, naam. Pvatsina matso, naam. Pvatsina mashishiyo, naam. Ye ziungo basi, zo udjuwa zido vumbu wa Mwenyezi Mungu, naam. Namnaje bo fundi ye ziungo uvumbu wa Mungu. Tuliya ba ngodjo zidjuwa basi. Dhikrul abdani. Dhikrul abdani. Nde dhikr ya uvumbu wa Mungu he ziungo zahaho. She fuba, ye mba, ye mindru. Lil abdani. Nde ziungo zahaho. Ye mba, ye mindru, shifuba, mihono, nde ziungo. Yo numéro 6. Ngaridjoka hweleza. Hantse fidjo sha ngamzivumbuo ili nihutraduise zo. Ye ya sita, ye ya fukare, dhikrul qalb. Nde dhikri ya ho moyo, nde cœur, nde roho, nde âme. Ngapvo ye âme, ngapvo moyo. Yo hambwa dhikrul qalbi. Dhikrul qalbi. E ya fukare, septième, nde dhikri he ye roho. Nde namna e roho iko vumbu wa Mwenyezi Mungu. Pvatsina ulime, no. Pvatsina mashishiyo, nde roho wiyo. E roho wiyo yo uvumbu wa Mwenyezi Mungu dje. Ye roho wiyo yo uvumbu wa Mungu dje namnaje. Watukufu, lazima rimtafsiri izo, zo mfukare, nizitafsiri e namna hazo, ili sontsi piya rizidjuwe, ili rizifanye. Haina ulo tayari yazishiye zo mfukare ngeri ndjo harimwa ye thème, na tapo harimwa j'aime. Eka usa utape harimwa ye j'aime, pveza upartage video eka kudja wahi waipartage. Mwanama mtukufu wa kheri, mdjamalifu wa imani na imani na sibra. Pveza utape harimwa j'aime yaheze dhikri zo mfukare, yaheze qualité mfukare za uvumbu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Eka udiwaza kudja tape j'aime, yapvo ngodjo niheza usiu. Za barindi, hauka kudja tiniya zila dhikr, ye mahaba uka we uyandza. Ngamwandzo utiniye e dhikr j'aime, j'aime. Yaani, miha handzo uvumbua Mwenyezi Mungu. Ngamwandzo utriye ka we handza uvumbua Mwenyezi Mungu. Tu aimes, tu es, tu aimes. We handza ndrongo za uvumbua Mungu. We handza ndrongo za Mungu. We upvendza ndrongo za Mungu. Upvendza utriye je aime ka. Ah, je aime. Tu aimes quoi? We handza ushila ndrongo za Mungu. We handza uvumbua Mwenyezi Mungu. We umwandza pveza utriye je aime, pveza upartage video. Ngarandisa watukufu numéro 1, eya handani. Dhikru lisan. Namdonote, haraka mwandzo none commentaire mbeze mnote ze habari. Chance ya mwanadamu. Ridjo uone chance ne bahati. Dhikru lisan, numéro 1. Ntsidjo do répéter, wala ntsuandza nende ha fidjo, ntsuandza nrépéter, wala ntsuandza fidjo. Haraka, vite fait, vite fait, vite fait. Haraka, bo watukufu wa kheri wa djamalifu. Tsena haraka, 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 haraka. Subhanallahil azim. Numéro 1. Ndo ulime ewo uvumbua ngudje, dhikru lisani athanau. O ulime wa mwanadamu wo uvumbua Mungu. Dje namna pvoko ulime wo udjua urongoa madhambi, wamba ndrabo, utriya mafitina, uhundru madhambi, basi o ulime wo uvumbua Mwenyezi Mungu. Kapvatsi mba hindru yendza thawabu zindji hama ndo uvumbua Mungu harimwa ulime wahaho. Mtrume hauzisiwa mba hindru idjo ko uvukisha mwanadamu. Mba hindru yendza adjiri zindji. Mtrume hamba, "La yazalu lisanuka ratban bi dhikrillah." Wo ulime waho na uke mbaridifu wa uvumbua Mungu. Hini wakati utsodo uvumbua Mwenyezi Mungu, ndo ulime. Zabari ndini, hauka Mwenyezi Mungu hamba, "Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid." Haina kalima walitowa harimwa wo ulime, ngalitsungo handziwa. Ra la bêtise, ra la sérieux. Haina mba ndrongo ya roha pvanu, ngetsungo handziwa, ngetsungo handziwa. Yo nde mana Mtrume hamba ukana kalimatani, makalima mayili, ya ngatsungo roha harimwa ulime simple, sha ngono ama makalima facile, sha yona kilo zindji oharimwa wizani. Yo udjipviza Mwenyezi Mungu, yo udjipviza Mwenyezi Mungu, yona kilo zindji oharimwa wizani. Ndeka hamba subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim. Mtrume tsena Kur'ani yeleza, eka hwamba subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, basi yo kayiri, raha ne ze mali, raha no wana, raha no wahuzaya, raha ne dunia pia. Mwenyezi Mungu hazamba, "Almalu walbanuna", ze mali mlo nizo, no wana hanyu mwawazaya, zinatul hayatid dunya, ilo turu, iyo raha ya dunia. Sha ngapvo ndjema raha na wana, ngapvo ndjema raha no wamzayani, ngapvo ndjema raha ne ze mali zahanyu. Enda zipvi? Wal baqiyatus salihatu. Mwenyezi Mungu hamba ye makalima yanu yambwao baqiyatu. C'est quoi? Subhanallah. Walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Ye makalima matsanu yawo, Mwenyezi Mungu hamba, "Khairun inda rabbika." Yawo nde ya kayiri husoni mwa Mwenyezi Mungu haho dju, iyo nde chance yahaho, inda rabbika thawaban. Iyo nde chance udjoka uhundra ze thawabu zindji. Iyo c'est meilleur raha no vos enfants, meilleur raha no wana haho, meilleur raha ne mdrumshe, meilleur raha ne mdrumme, meilleur raha ne hazi. Khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Na iyo ndo chance al amal. Hodjwa amal nde twamaya wayeha Allah. Eka mdru daba mwandzoni ze mwana ke twamaya. No, Mwenyezi Mungu hamba ye makalima yawo, wa khairun amala. Iyo nde twamaya yahaho, iyo nde chance, c'est le chance. Iyo nde twamaya yahaho, iyo nde futur. Ye makalima yanu, iyo nde futur. Tsi ndo wana, tsi nde mali, o wana ngodjo warantsi. Ze mali utsozilisha, nyumba utsozilisha. Ye chance nda yipvi ntsina kahilisha, nde makalima yawo. Eka huyamba subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa Allah wa la hawla wa la quwwata illa, wallahu akbar, wa la hawla wa la quwwata illa billah, Mwenyezi Mungu hamba khairun inda rabbika thawaban. Iyo ndo kayiri husoni mwa Mungu ye chance yahaho uhundre thawabu zindji. Wa khairun amala. Iyo ndo ndi amala, yani amala nde lambilo ndini, nde futur. Yani ngondo nde ngoyeho, nde futur yahaho, amalan. Iyo ndo twamaya, twamaya ndjema wayeha, wende wahundre utukufu hosoni mwa Mwenyezi Mungu. Zabari ndini, yao makalima bo mze. Nde mana pvokao e numéro 1, harimwa ho uvumbuo Mwenyezi Mungu ndo ulime. Yo hambwa dhikrul lisan. Ndo ulime eka nga uvumbuao Mwenyezi Mungu. La hawla wala quwwata illa billah. Subuhu quddus rabbul malaikati war ruhu. Haina wakati Hana uliyo wambe astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ngawe ho piscine, rantsi batani ndji na mahadisi mendji, astaghfirullah, astaghfirullah. Ho piscine, rantsi batani ndji na mahadisi mendji, astaghfirullah, astaghfirullah. Wa harimwa train, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ngawe hazini, hantso babufu, astaghfirullah, astaghfirullah. Iyo nde numéro 1 bo watukufu. Na rindjo harimwa numéro 2, ndo uvumbuwa Mungu wahe matso. Risa roho harimwa ulime, msamwelewa nyontsi pia. Nde bahati ya hulime ho vumbuwa Mnyezi Mungu. Apvasa inu maskini, wandru ngwatsingo kantsi harimwa wakati wa ulatsa ila dhikri ya ho ulime itrawa. Kaitsi. Ho malahoni walatsa ila dhikri. Fundi ndjaribu numéro 2, amdjo ndjiya apvasa. Sha ngamwandzo nimwambiyeni. Bofu pvanu raha kudja towe Fatiha, raha, pvanu ngaso harimwa ye annonce yahe darasa. Ngaso harimwa ye annonce, sha pvanu filmu yo raka ridja ndjiya ze chance. Zinde chance, sha inde annonce. Wallahi ye dhikri inu ya ho ulime isa iroho malahoni. Kaitsi. Un peu, walo niyo washashi. Wendja malahoni, kutsuparisa ngwatsingo babuha, walatso wakati wa bure, wo ulime ngaudjo kenda wa déclarer ntsu ya kiyama. Wambe maskini, tsilatso wakati wangu bure. Wakantsu babufu ho salon, wakantsu watsungo. Ye ulime waho, udjo kahenda wa zendrongo izo pia zende zapvimwa. Inamna wavumbuwa Mungu, wavumbuwa Mungu ngapvi, kombi yetsu ya. Udjo kenda wapvi, wende udonda wangaliwa uhundre utsu kamba madjagala. Wende wangaliwa ulime urengwa ngwandzo wangaliwa bangoni kiyama uanalizewa. Itsoenda yangaliwa yanalize ulime utsu hundra madjagala. Uhundre madjagala ya batani na ushitilwa harimwa zembi zahaho ne madhambi. Ila dhikri wako vumbuwa Mungu ngiyo pvapvi titi. Yani c'est très perdant là. Ngudjo perde. Utso perde chance. Wende wahundre madjagala, mkantsi pvala mtsungo babu wa ndrongo za mashuhuli. Ye mashuhuli ya ndo pia pviridje, fulani kadjarengwa, fulani dja. Kwela undra, c'est vrai, idjo amba kwela tapi pvanu. Rilatsa ze oye bahati ya hulime wahatru. Mdru akantsi madjagala, ye mashuhuli ya ndo pia pviri na, yaritsi dji ndo pia ritorabu ya ndo pvi kedja pvira, haritsi dji ndo pvi, hari fulani arondo, alolwa, fulani arantsiwa, haritsi dji ndo pvi. Mtsukuze madjagala, hari fulani kadjenda harimwa le bundjiliyo la ho mdjini, tsi dji ndo pvi. Kele, kele, ulime waho wambilwa uvumbuwe dhikrillahi, utsurende ha madjagala. Yapvo dje, yapvo ukumbi, ushali djimbo la ukumbi, le djimbo la djema, le djimbo la lirendedje, le djimbo, subhanallah. Halafu mengoni mwe hatwari, riwaswili daraja, ngamdingoti ya owa hafao harimwe madjimbo ya heze nyikumbi. Quelle honte. Quelle honte. Wo mtsoura Mnyezi Mungu, bo wananyasi. Na msikino wa hafo mahala waliyo. Bo fundi numéro 2, amdjo ndjiya apvasa. Sha mengoni mwe danger. Ndo usubuti mdorengwa wandru wa hafa, walo ho makaburini. Mtrume yamba ukana, "استغفروا لأخيكم فإنه الآن يسأل." Eka msamfiwa, na mdo watsashiya maghfira, na mdo waombeleya dua, ola ya hafa, ba pvala ngo ha Mungu nguzisiwa masuala izo yafanya, na mdo watsashiya maghfira. Halafu mdja apvasa, ngamriditse na mwatiye harimwa la merde makaburini waliyo. Eka kutsushinda wansaidiya, tsondrantsi utsintabishe. C'est vrai ou c'est pas vrai? Yani, kibinadamu, kutsushinda wanisaidiya, nilishe utsintabishe, nilishe utsinikaze ndrabo, nilishe utsintare ma problème. Eka utsushinda unisaidiya, alhamdulillah. Kutsushinda, be utsintare ma problème. Utsinikaze ndrabo, utsinisingize uwo ndrabo. Haizo yede namna. Eka kamtsushinda mwasaidiya owafu wahanyu, mtsiwatabishe. Mtsiwatare mwa la merde, mtsiwatare mwa problème, mtsiwatare mwa madhambi tsena. Mtsiwatare mwa madhambi bo watukufu. Ngamtsukenda mrenge liste yahe makoko hanyu wa hafa. Mrenge liste yaho wabaya hanyu wa hafa. Mdje mwatare mwa djimbo. Mdje mwandisore mazangoma. Ye ngufikiri ye mfu ola ho kaburini ngo ndio hambilwa ka huhezizwa djimbo. Ngufikiri ka pvo ngedji ho kaburini. Kutsuneka humtare mwa la merde. Ye ngutsaho zila yafanya ya hundre mndru mtsashe samaha. Udi ngomwendjezo la merde ho kaburini nalio tsena. Ngomwendjezo la merde. Ngomwendjezizo problème plus que problème. Na wizo ndizo mfanya ubo wa Komori. Ze mashuhuli zanyu mrengo wafu. Subhanallah. Ye mfu ndo tilwa harimwa djimbo, mfu. Ye mndru ya hafa ndo tilwa harimwa djimbo, mndru ya hafa. Bese pvanu kamtsuelewa iho kaburini. Bese pvanu rakamdjelewa ze habaru ka pvanu heni zidjiriyo owafu woherewa. Eka ndjema ye hwerewa. Eka mbi ye hwerewa. Bese pvanu kamtsuelewa ze habari. Pvanu rasa kamsielewa ye situation yo kaburini rasa. Pvanu tsimwambiyani uka الميت كالغريق. الميت كالغريق. الميت كالغريق. Mndru ya hafa ula mndru hama ulo baharini. Ngulindo mndru ya pvire ya mvukishe, au wapvire mndru ya mzamise. ngulindo ufanye mbi, hasibabu ndaye umbeshezo, umwangamize. Hau upvire umwombele dua umsauve. Wende udjuwa, ngomsauve au ngomtimizi. Ule pvala nge hali, yeka na udjuwa fanye ndjema hulaliyo. Ze ndjema za hasafanya, apvasa ngulindo zawadi ndjema au zawadi mbovu. Umveleshe ndjema au wende umtabishe. Ye kudja ka Mtrume hamba ukana. Mtrume nde hamba: إن الميت ليعذب ببكاء الحي. إن الميت, Mtrume ngwelezo, mndru yahafa, ye utabishiwa, ye uadhibiwa, ye uremwa zuma za mndro, iko walona mo ngwalilao weshemeza. Iko walona mo ngwalilao wasishemeza. Basi yahafa yo ndo bihwa. Ipvala yende yalila. No, ndasi rilona mo. Si ndasi ratsongeza bihwao. Ekutsona baramani, eka si rilona mo. Eka uroha matsozi, ça va. Usikitiha, c'est normal. Be uchemeza, eka urikiyo, ufiwa. Basi yahafa ye ndo bihwa. Na pvala yetsi nde yalila. Ndawe wewe, unda mtari mwe la merde. Ushemeza, bo mdzadze haza, basi mfungu tsobihwa, pa, ngosho wao. Ngwa kufuru Mnyezi Mungu hasibabu ndawe, pa, ngosho wao. Ngwa roma hiyo we shiriki Mungu hasibabu ndawe, pa, ngotsobihwa. Na pvala wakudjalila we mfunga ukaburi. Sha wala walona mo washemeza ngwalila wahutia harimwa la merde. Izo bo watukufu wa kheri wa jamalifu. Ili ridjo hendelea ye numéro 2 yahe dhikrillah, yahe chance ya uvumbu wa Mnyezi Mungu. Ridjo hendelea partie numéro 2, ritimize ze sept zinu, ridjo ndja harimwa zindru hadji. Ndo ukana mkiradhi. Na mkiradhi nyinyi fami mlona ze mashuhuli. Na nyi muhezao ye madjimbo na mkiradhi. Mtsitiyo wafu harimwa madjimbo. Ba ngamwamerdeo. Wallahi, o mahala waliyo ngwa, mtsiswiri ukana. O mahala waliyo ze roho zahanyu, wadjo tamani, wani ntsudjuwa, e namna waliyo. Pvo wadjo wambilwa uka ishiya ba ngutulwa harimwa djimbo. Mimi, hutulwa harimwa djimbo, miziki. Mimi, uka uremwa miziki apvasa, le djimbo lika uvumbua. Kaburini, ko kwa ndopvi, ko kwa ndopvi. Mimi, ndawe, djuha urengwe mbuda tsa inu ya mndro. Djuha urenge mbuda tsa inu, ba wende mdjuhu waho ndiya utari mwe la merde ndo apvasa. Djuha, ba ngoremwa mbuda inu. Djuha urenge mbuda inu, bo koko. Angalia bo mze, yo sawa. Eka humombela dua, ngutsende hambilwa. Djuha bo koko, e urende, ndja harimwa neema tsesi. Wende mdjuhu waho hahombela dua. Wende mdjuhu hahombeleya dua. Wedjao hahombeleya dua, alhamdulillah. Hautola Fatiha, djuha undjo harimwa ze neema zinu. Yo c'est normal. Humombela dua, humfanyiliya kheri, humtoleya Fatiha, ngutsenda hundru neema. Djuha bo koko, djuha bo mdzadze, urenge neema zinu, weye nde mwana, wende mdjuhu waho, humfanyiliya madhambi, humtria harimwa madjimbo, muhimi ngamtsuko heza madjimbo, na urema, na mtepoti, na uheza madjimbo, na utra koko waho mri hafa, koko ngutsenda dusiwa, bo mdzadze djuha, urende, wende mdjuhu waho, harende, haka hutu zeheza mwa madjimbo, hautra harimwa madjimbo, apvasa ngoheza mwa madjimbo, djuha, pwa, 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 handiso bihwa, inna lillahi, nde mdjuhu waho, pwa, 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 wende mwana waho, pwa, basi, hatulwa harimwa la merde, hasibabu ndawe, ezo bo watukufu wa kheri. Na mkiradhi, na mkiradhi, msikini yo wafu, na mkiradhi. Eka kutsurenda ye mfu ndjema, utsimtria harimwa ndrongoo mbi, na mkiradhi. Eka kutsurenda ye mfu ndjema, karadhi utsimtria harimwa ndrongoo mbi. Ba we ngawe na chance ya utubia, yeka na udjua tubia. Ye hasa hafu hendzahe. Wewe ka ufanya madhambi, ufanya nayi. Eka ze fami zahanyu bo watukufu. Mndru ngufanyo ze mashuhuli, na mkiradhi mtsidoti ye madzina ho wandru wahafa, na mkiradhi. Na mkiradhi bo watukufu mfanyao ze mashuhuli, mfanyao ze nyikombi, na mkiradhi. Eka ngambehao ze liste mfanyiliwe madjimbo, ngambesheyao o wandru wadjoka humfanyiliya ne madjimbo, mfanyiliya ne madjimbo, mtsidoti yo wahafa, na mkiradhi mtsidoti yo wahafa, na mkiradhi. Karadhi mndru arentsi koko wahe yatuliyo kaburi naliyo. We ngawe na chance apvaha, ngodjo dja ustaghfiru, ngodjo dja utubia ukara kudjafa. Sha ula sa hafu, na mkiradhi o wahafa ritsido watriya harimwa ze ndrongoo izo, na mkiradhi. O wahafa ritsido wapvesha ndrongoo, ritsido wavumbua harimwa ndrongoo, itso tsi kheri. Na riwavumbua harimwa kheri basi, watukufu. Watukufu, na rindjiye rendelee, aizo ngapvo inu yambwawo dhikrul ainaini. Asa roho harimwa numéro 1, ndo uvumbua Mungu ho ulime. Ndo uvumbua Mwenyezi Mungu harimwa ulime wahaho hini wakati. Ze subhana, ze la ilaha illallah, ze wallahu. Haina ndrongoo za uvumbua Mungu ho ulime wahaho. Nga uvumbua Mwenyezi Mungu, ze ndrongoo izo pia kuna ulatsa. Ngodjo lipvwa zo ntsu ya kiyama, ngodjo hundra ze adjiri ntsu ya kiyama. Mwenyezi Mungu hazamba, ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Kapvatsi mna kalima udjoka umwamba, yatsohandzihwa. Beshwa mtiti, beshwa Mungu tsohandzihwa. Aizo o ulime, dhikr, dhikr uvumbua Mwenyezi Mungu, wende wahundre ze adjiri. Ngapvo dhikr numéro 2, pveza utape harimwa GM, dhikr ya pvili. Dhikrul ainain, ye matso yo uvumbua Mwenyezi Mungu. Ngadjo kahenda yalipvwa ye ntsu ya kiyama, nde matso, dhikrul ainain. Ye matso yo uvumbua Mngu dje? Naam. Enamna ye matso ya kufanya madhambi, basi ye matso pvayo ufanya ibada. Ngapvo malaika, edaika ngutsoandziha ze ibada zahe matso. Ngapvo page yandzihao ze ibada zaho ulime. Ndjaka udjua izo, naam, ndekeli. Ye livre udungo ishiya. Ye livre udungo ishiya uka ngasina malaika wandzihao ze mbi ne ze ndjema. Basi edaika uharimwa ye livre yahe ze ndjema ngiyo na page. Ngapvo ye page yambwao nde ze ndjema zaho ulime. Yado hamba yesoma Kur'ani yamba ndjema ya nduba. Ngapvo page yambwao nde ze ibada zahe matso. Ngwandziho ze ibada zahe matso. Ngapvo page iparwao nde ze ibada zahe mashishiyo. Ngapvo ze ibada zahe matso. Eya mwando, numéro 1. Ze ibada zahe matso, eya mwando. Albuka. Ndeka ushindi uroha matsozi ha sibabu ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah. Ila ibada, imalaika uhandziha. Hasa haabudiya Mwenyezi Mungu usiku wa leo. Kadonga, kado ndraru. Leo waroha matsozi trois fois. Ematso yahe yafanya ibada trois fois. Allah, Allah. Tsa hidja usiku trois qualités. Ye matso. Eka ntsu ya kiyama hwende hubuwa ye page yaho yaheze ibada zahe matso. Hutsoparisa ye hafanya ibada ngapve matso. Ibada. Na pvala ngapvo ye page hula yahe matso zembi. Pvala antidi. Ngena page yahe zembi zahe matso. Antidi nda buwe page yahe matso. Hahundru ukaangalia filmu za porno, ukaangalia filmu za ushamfu, ukaudo angalia wandru nayi, na urema wandru mahusuda, na uwahusudi, na uwaruja, na uangalia nayi, ematso ya, itsodja ya ze page zahe matso zahe madhambi. Raqib, hende buwe page yahe ibada yahe matso. Raqib, hende habuwa ye page yahe ibada yahe matso. Itsoangalia page iyo ngiyo vide. Hutsoparo roha matsozi usiku dzima basi. Ha? Epvanu ye vie itsoka vide 24 heures sur 24 heures. Ye matso yahe kadjaka dofanya hata ibada, kadjafanya. Aha, kadjaka fanya hata ibada, hata. Subhanallah. Ye page ile itsonde undri yangiyo vide, na hunu itsodjaya. Filmu za ushamfu ye matso yala kaangalia, tsidjindili na ndrongo za ushamfu yakaangalia. Hunu idja ihime page. Ye matso. Ibada he matso. Vide. Ye ibada he matso ngiyo vide sur vide. Sera très, très, très difficile maintenant. Sera très, très rare et très difficile pour toi. Regarde maintenant, mon frère. Regarde comment tu vas dire maintenant. Hayizo, subhanallah, pvanu hata matso, yala ngawaziwao. Yala ngawaziwao hama nde namna ulomba hindru. E namna e makalima ho yawaziwao, basi e matso zingatsungo waziwa. Wallahi l'azim. E namna e makalima wazao. Un, deux, trois, kalima la handa, la pvili, la raru, la nne. Basi e matso zingatsungo waziwa. E utowa matso zinkadonga. E utowa ntsunga. E uyatowa sanga. Piya ngatsungo andziwa. Un, deux, trois, quatre. Subhanallah. Dhikrul ainain. Nde namna e matso yakovumbuwa Mwenyezi Mungu. Ye matso yo uvumbuwa Mungu dje tsena, pvatsina matsozi, ye matsozi apvo ivumbuwa Mungu. Ye yasa tsena nde ipvi tsena matso. Ya pvili hindrini, an-nadharu ila ma yurdillah. Allah. E ya pvili ibada yahe matso, nde ka ngwangaliyo mndru welezo ndrongo za Mwenyezi Mungu na mtrume. Iyo ibada yahe matso. Na pvasa fundi Djibril pvo nakantsi pvanu. Nyinyi mnangalia ye matso. Ngawabu, ngafanyo ibada. Ye matso ngafanyo ibada. Yapvo déjà husa ufanya ibada, emba pviyo alhamdulillah. Hayina usiku kantsi 1 heure de temps, au 2 heures de temps, ye matso yaho ngaudjumo tso fanya ibada, ibada. E ya zamba ndo, tuliye hwantsi fidjo. يقول علي بن أبي طالب رضي الله عنه وأرضاه. Swahaba mtukufu yakana ilmu. Yakana bagage ya ilmu, yalelwa ni mtrume, yasomesiwa ni mtrume. Ali ibn Abi Talib, wahasomesiwa ni mtrume, halelwa ni mtrume. Basi Ali hamba ukana, an-nadharu, ishezo Ali hambao. Hamba ndrini? النظر إلى وجه عالم صدقة وعبادة. النظر إلى وجه عالم عبادة. Ika ubwe matso ngwangaliyo mndru fundi welezo ye dini ya Mungu, pvala ngawe harimwa ibada. Fundi pveza utimizi ridjo undjo harimwa ye ibada ya raru. Ridjo